Kel-li inda ki ta ganha gosi li. Manu bai. É un, é dos, é tres. Ave Maria, Satanás! Ave Maria, mo Cristiano Ronaldo ki ta manda propi mo. Dja N ganha. 1000 euro, 1000 paus. Foda mos. Mo nha ka perde tudo nha dinheiro mo. Porra mo dinheiro vou mais comprar televisão por tu casa. Põe ver televisão, põe ver minha filha, põe ver tudo merda ka perde mos. Família ki sa ta faze momi Kel-li é pa manos ki sa ta vive momi Kel-li é pa tudu ki sa ta xinti momi Kes ki sa luta ki sa ta buska momi Papai di família ki sa ta faze momi. Mas abo? Nha mano, staba la di tras la ngoi ma bu ganha. Sim, bu sta la di tras la i kuse dja nganha sin. Nganha. Nha mano, mano, un 500 euro li ki N tene, nha mano, N fla ma N ka ta pusta, N fla ma N ka ta poi. N bai N txiga N poi na Messi nha manu Foda nha manu Messi nha manu Messi nha manu 500 euro ki N ten ki ta kunpraba tilivizon nha manu pa bu ntu kasa nha manu Nha manu Nha manu N perde tudu nha dinheru nha manu Kantu ganha? Nha manu N ganha 1500 I dja N ganha dja sta ganhadu I kuzê? 1500 nha manu 1500 nha manu É sorti Kel-li ta fala é sorti nha manu. Ka ta da pa renta nha mano. Nha mano, ami N ka desorientadu nha mano. Ami N ta kexa ma desorientadu bu ka sta. Portantu, i abo kantu ki bu kre ba? Po mi ten munti gastu. Nha mano, ami sa ma no tudu ma no tene gastu, ma nos tudu ma no no sta nesesitadu nha mano. Ma si no ka un apoia un ku otru nha mano, no ka ta ba nunka nha mano. Ba ta odja, abo é un gaju ki N kreu desdi pikinoti nha mano. Abo N ta N ta da bo papa nha mano. Si, desdi ki N staba na Desdi barriga. pikinoti nha mano, abo konsigi un un 500 euro, ka ta fasi nada. Ha? Nha mano, ku tudu prublema ki N tene, bu ta pidi 500 euro nha mano. Nha mano, abo 1500 euro, su tra 500 euro na 1500 euro, nen bo ka ta xinta ma bu tra 500 euro nha mano. Nha mano, abo xinti normal ta pidi 20, 5, 10, abo go pa bu go pa pa bu te o re bu te koka re 500 euro. Nha mano, yali, so ka ta dan kumesa ben ku monti merda no, so ka ta dan ka bu dan. Ma fla un kusa, dja N bai anti bu anti bu bu sumi un alterason gosi li, obi. Mi N bai. Nha mano, nton bo ka ta dan nha mano. Hola amigo. Dja N odja ma bu sta li na Full HD li ku aposta. Sim. N sa ta pasa pa un situason mui mal. Kuzê ki bu krê? Ka ta da pa renta un 500 euro li? Só 500 nha mano. Pamodi bu sabe, ami un gajo ki nunka N pidi favor nha mano. Bo é un amigu desdi pikinoti, desdi pikinoti bu sabe como nu ta da un amigu di puta madre, un amigu fixi. Bata? Nunka N fla nada, nunka N pidiu nada. Oxi N sta li pa N fla un 500 euro nha mano. Ami dja N odja bu problema, dja N obi bu problema, ami staba li sin, al ladu. Oras ki bu ta fala ku utru gajo. E nha resposta, No. Ni merda, ni va da merda, nin puta ke pari, ni nada. Algo mas? Nha mano, nton bo ka ta da nada nha mano, pa tudu sena ki nu luta mi ku bo djuntu nha mano, pa tudu kasu bodi ki nu da, pa tudu rama ki nu da na komisa mi ku bo, bu ka ta da nada nha mano, di verdadi, di verdadi nha mano. Diga mi. Ki sa ta faze mami Ki sa ta faze mami Papai di família ki sa ta faze mami Kel-li é pa manos ki sa ta vive mami Kel-li é pa tudu ki sa ta xinti mami Kes ki sa luta ki sa.